من الشيطان الرجيم. قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم. وقال حبيبنا صلى الله عليه وسلم: كل أمتي يدخلون الجنة إلا من أبى. فقيل: ومن يأبى يا رسول الله؟ قال: من أطاعني دخل الجنة ومن عصاني فقد أبى، أو كما قاله رسول الله صلى الله عليه وسلم. Yang ulun muliakan para guru-guru agama, yang ulun muliakan pula tokoh-tokoh masyarakat, Ketua RT 13, yang ulun muliakan pula akhina fillah Ustadz Ahmadi, dan semua hadirin wal hadirat jamaah Majelis Rasul sallallahu alaihi wasallam yang mudah-mudahan kita semua dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala dunia wal akhirah. Amin, amin, amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah, banyak-banyak kita bersyukur ke hadrat Allah Subhanahu wa taala, yang mana senantiasa Allah Subhanahu wa taala memberikan kita macam-macam nikmat. Nikmat umur, nikmat sehat, diberikan hidayah taufik oleh Allah Subhanahu wa taala, diberikan iman, diberikan kenikmatan imun, diberikan kekuatan anggota badan kita semuanya, sehingga kita bisa berhadir, berkumpul, bersilaturahim di langgar yang kita cintai ini, sama-sama kita mentakzim, membesarkan hari lahirnya junjungan kita Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan kita dikumpulkan oleh Allah Subhanahu wa taala bersama orang yang kita cintai, orang yang dimuliakan oleh Allah taala dunia wal akhirah, yaitu Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amin, amin ya rabbal alamin. Kemudian juga tak lupa kita sampaikan salawat dan salam. Semoga disampaikan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada kekasih kita dunia wal akhirah, yang hidup beliau, beliau korbankan untuk memperjuangkan bagaimana caranya supaya seluruh manusia, kita barataan di mana saja berada, dimasukkan Allah ke dalam surga. Tidak senang Baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, belum tenang beliau kecuali kita barataan kaina dimasukkan Tuhan ke dalam surga. Mudahan kita barataan masuk surga barataan. Amin. Amin ya rabbal alamin. Karena kita sudah diberi oleh Baginda kita Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kuncinya. Kita barataan sudah dapat, alhamdulillah. Apa itu kunci surga? Ujar Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Miftahul jannah la ilaha illallah." Kunci surga itu kalimat la ilaha illallah. Kita alhamdulillah sudah dapat. Kita orang Islam sudah dapat itu kunci sudah. Tinggal kita jaga bujur-bujur, jangan sampai hilang kuncinya. Nah, kalau sudah dapat kunci, insya Allah kita buka barataan kena surganya. Nah, kaya apa hilang kuncinya jar ulun tadi tuh? Yaitu kita kada manggawi apa nang disuruh Allah Subhanahu wa taala. Itu ngarannya kita sudah diberi kunci tapi mambuang lawan kunci. Ngapain sembahyang malawasi luang burit haja? Apa sembahyangnya? Mapa puasa balapar-lapar parut haja? Itu ngarannya sudah diberi kunci tapi dibuangnya kuncinya. Kullu ummati yadkhulunal jannah, jar Nabi. Semua umatku masuk surga barataan. Illa man aba, kecuali nang kada hakun. Bingung para sahabat, ada Nabi mamadahkan illa man aba. Kecuali nang kada handak, kecuali nang kada hakun masuk surga. Qila wa man ya'ba ya Rasulullah? Siapa yang kada handak? Qala, jar Nabi, man ata'ani dakhalal jannah wa man asani faqad aba. Orang yang mentaati lawan aku, maasi lawan aku, apa nang kusuruh digawinya, berarti urang tu handak masuk surga. Orang nang kada paasian lawan aku, nang kada handak maasi lawan aku, berarti jar Nabi urang tu indah masuk surga. Mudah-mudahan kita termasuk orang nang handak masuk surga barataan. Kita alhamdulillah sembahyang zuhur, asar, maghrib, isya, sembahyang barataan. Pas datang bulan Ramadan kita puasa barataan. Ini ngarannya kita handak masuk surga. Apalagi nih kita buktikan cinta kita lawan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebagai tanda terima kasih kita lawan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang memberikan kunci surga kepada kita, yaitu kita peringati hari lahirnya. Luar biasa. Ini sebagai tanda syukur kita kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kada sembarangan pian Allah Ta'ala tuh lah memberikan hidayah taufik ini, kada sembarangan. Orang-orang nang hidup di zaman Sayyidina Rasulullah itu kada barataan dipada Tuhan. Paman sidin Abu Lahab kada dapat. Tetangga sidin Abu Jahal kada dapat. Banyak orang-orang kafir Quraisy nang kada dapat hidayah ini. Kita alhamdulillah orang Banjarbaru dah dapat. Ya, adakah kita meminta lawan Allah Ta'ala supaya masuk Islam? Kadada. Ketika kita lahir, langsung abah kita maazanakan, "Allahu Akbar, Allahu Akbar." Kada jua pang nyaring nang kaya urang bang di mik tu, kada jua. Amun bang kaya urang di mik jua, kasihan kakanakan langsung tuli talinganya. Dikuciaki abahnya, "Allahu Akbar, Allahu Akbar." Inya belum lagi. Asal ada mandangar haja talinganya kalimat la ilaha illallah. Artinya menandakan bahwasanya kita hanyar lahir sudah kita diterima oleh Allah sebagai orang nang beagama, agama Islam. Agama nang dibawa oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ini kita bersyukur lawan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aja Pak RT tadi, walaupun musimnya belum terlalu normal banar, tapi kita alhamdulillah kada ketinggalan jua. Kaina diabsen oleh Nabi kena pada hari kiamat. Tiap tahun mengerjakan, sekalinya langgar napa ngarannya nih? Miftahus Salam. Libur kami ya Rasul. Corona pang jar. Nah, jar napa? Urang nang lain menggawi haja. Di masjid digawi urang, di mana-mana digawi urang. Sakalinya kita libur, absen am tahun ini. Ternyata alhamdulillah kita kada absen tahun ini. Tetap kita mengerjakan sebagaimana di tahun-tahun yang lalu. Kita tahu banar, kita merasa banar bahwasanya perayaan-perayaan seperti ini adalah menambah keberkahan kampung kita. Nyata beberkah sudah. Karena hakikat orang nang memperingati Maulid Nabi itu berarti inya mengundang nabinya. Makanya kenapa maka setiap maulid itu ya, Maulid Habsyi kah, Dibai kah, Berjanji kah, Syaraful Anam kah, apakah, mesti kena ada bedirian. Mudhiyun lillahi bita'zimi wassujud, sallallahu ala Muhammad. Nah, bedirian tuh berataan. Semua pengarang-pengarang maulid itu melihat banar, dasar melihat dengan mata kepala mereka, dibukakan hijab oleh Allah Ta'ala, dasar datang Nabi Muhammad tuh. Apalagi jar ulama, Maulid Dibai. Kalau Maulid Dibai itu mulai awal sampai tuntung Nabi hadir. Itu di dalam kitab Al-Fawaidul Mukhtarah disebutkan, semua maulid itu Nabi datang waktu asyraqal, waktu marhaba ya nura aini marhaba, itu datang. Ada orang membaca tala'al badru an, Nabi datang. Ada jua ya Nabi sa, macam-macam lagunya. Kalau orang nang membaca kewadah kami itu Dibai di Amuntai itu. Marhaba ya nura aini marhaba, marhaban jaddal Husaini marhaba, marhaba. Nah, lagunya kayak itu tuh. Jadi semua maulid-maulid bedirian. Kenapa ya? Karena Nabi datang. Mana nabinya? Mana nabinya? Kada terlihat tadi jar. Nah, kita nih banyak dosa. Kita ini sembahyang balang kucing, kada balang kambing, kada balang kucingan. Kayak apa hendak melihat Nabi? Tapi kalau orang bersih hatinya, dosanya kada banyak, melihat tuh. Tuh, pimpinan Pondok Pesantren Ibnul Amin Pamangkih. Ulun bahari alhamdulillah sakulah di situ dulu. 3 tahun aja pang kada sampai lulus banar tuh. Itu catnya putih lawan hijau. Pondok Pesantren Pamangkih itu catnya putih lawan hijau dahulu tuh di zaman kami tuh. Jadi ditakuni orang, kenapa maka catnya berataan putih, kena di palang-palangnya tuh, les-lesnya tuh hijau. Sekalinya almarhum Kiai Haji Mahfuz Amin itu waktu urang bemaulitan di Pamangkih itu pian rami bemaulitan. Habis santri ini bilang tulakan undangan aja di langgar, di rumah mana, berabut orang mencari santri ini. Kenapa ya? Rame orang. Makanan macam-macam, ada nang batalam, batalam itu kita menghadapi sop surangan aja, ayam, kambing, macam-macam. Nah, tangan ada nang manarik sebelah sini, ada nang sebelah sini manarik. Wadah ulun aja, wadah kami aja, wadah kami aja. Nah, sebulanan balamak tu pang santri sudah. Memang kenapa ya? Makanan terus, undangan terus, siang malam undangan. Jadi waktu orang membaca maulid, waktu badirian, dilihat oleh sidin ada orang lewat. Basurban hijau, bajubah putih. Surbannya hijau, jubahnya putih. Nah, lalu basalaman sidin lawan sidin, rabah, pingsan sidin. Takunakan sidin lawan guru sidin, "Siapa garang itu? Ikam malihat kah? Ikam basalaman kah? Untung banar ikam itu. Itu adalah Rasulullah, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam." Nah, mulai saat itu sidin mencat pondok itu dengan putih lawan hijau karena supaya mangganang pernah melihat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kita jangankan melihat Nabi Muhammad, melihat paguruan haja jarang. Tamimpi guru jarang, tamimpi tuyul Mbak Yul rancak ai sudah. Apa mun saban malam melihat film itu tarus, maka memang film-film Indonesia ini hantu kebanyakannya. Sehingga dahulu orang wani kakanangan tangah malam bakamih kada minta gani lawan mama, wahini minta, "Ma, bangun, gani bakamih." Kada wani ka, ada hantu aja. Itu. Nah, yakin kita. Maka bila Nabi ini hadir, pian, malaikat-malaikat hadir barataan, seluruh nabi-nabi hadir barataan, maka babarkah kampung kita. Mudah-mudahan barkah barataan kampung kita di sini. Sehat barataan, ya lah, barkah kita memperingati Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yakin, yakin itu. Pian lawan dokter aja, lawan apa ngarannya tu, bubuhan nang mana, anu, apa ngarannya tu, buhan kesehatan. Bamasker ja, kada wani kada bamasker, sampai guring, bebau hampis. Masker ya kada dipacul-pacul jua. Kenapa ya? Yakin kita bila bamasker, insya Allah. Tapi ya ternyata banyak aja nang bamasker mati badahulu pada kita jua. Cuci tangan sudah, ini sudah. Nah, percaya banar kita itu kada masalah, bagus saja itu jua. Tapi jangan sampai keyakinan kita itu jadi rukun iman. Percaya kepada corona nomor 7. Rukun iman tu anam aja. Ka majelis kada wani, yasinan kada wani, segalanya kada wani. Hati-hati corona, hati-hati ja. Saparanakan asanya nang bini ini, masya Allah, saban malam maulah anak, wahini musim corona ampih sudah. Kalau laki, nah bahaya, nah macam-macam. Orang tuh di Bandung, di mana-mana banyak nang berceraian di musim corona ini. Kita orang Banjar, alhamdulillah, positif hamil. Ya. Kenapa ya? Dahulu laki sebulan sekali datang, ada nang di Batulicin, ada Sungai Danau, ada nang di Kaltim, macam-macam. Wahini kada, di rumah karena lockdown sudah. Kada nang digawi lagi, ngintu aja lagi digawi sudah. Kaya apa kada positif? Ya lah. Nah. Mun rajin kawa aja laki tulak, alhamdulillah laki tulak. Wahini kada lagi, dalam kamar wara sidin lagi. Nah, misalnya tuh. Beribadah bujur itu, bersedekah ya lah. Nah, kita alhamdulillah itu ngarannya barakah. Kita orang Banjar ini memang dilajarakan tuh sabar. Mun inya dapat musibah, sabar. Munnya sadikit ulihan bagawi, sabar. Amunnya banyak, syukur, itu aja. Biasanya kita nukar gula, bilang setiap minggu nukar gula, wahini kita minum banyu teh bilang seminggu sekali aja. Tapi yang penting kita kada mengeluh. Orang demonstrasi di Jakarta, kita kada ada demo-demo di sini. Ya Allah, kada masalah. Kada kawa nukar bawang sakilo, ya satangah kilo. Kada kawa satangah, saparapat barang. Dulu maulah nasi goreng ja kita saparapat, maulah nasi goreng bawangnya, wahini dua biji ja lagi sudah. Maimit-imit, yang penting sabar. Yang penting kita kawa aja hidup. Nah, ini ngarannya barakah. Di situ banyak. Ini urang-urang Jawa tuh, pian lah, maakui banar lawan Kalimantan Selatan. Makanya para habaib-habaib tuh lah, ulama-ulama Jawa, Jakarta, datangannya ke Banjar ini. Di sana sunyi urang tapi bamaulitan, kada kaya kita di sini. Kita alhamdulillah. Dasar bujur babarkah. Kemarau ja, musim kemarau, ya hujan jua. Amun urang kemarau di Jawa tuh kan dasar musim kemarau. Dasar sa dua tiga pal mencari banyu. Kita di higa rumah kan banyak banyu sudah. Sumur babanyu aja. Musim panas, ya hujan jua. Musim hujan, ada aja panasnya jua. Ini ngarannya adalah keberkahan daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kada tahu kita berkah itu dari mana. Yang jelas bila kita nih lah maundang orang-orang yang dimuliakan Allah, pasti beberkah. Banyak ulama-ulama kita nang datang ke sini, bemaulitan, habaib-habaib, guru-guruan, luar biasa. Orang-orang kampung katuju mandangar maulitan jua. Nah, ini barakah bujur. Razaki diberkahi Allah, anak pun mudah-mudahan jadi anak yang saleh, salehah. Bapak Ibu jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, belum maulidnya lagi, sabar aja, nasi bungkus ada di hadapan pian masing-masing sudah. Ya, nah. Nah, ketika baginda, ketika Allah Subhanahu wa Ta'ala handak mentakdirkan nurnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lahir ke dalam dunia, yaitu Rasulullah, Allah Ta'ala jodohakan abah Nabi kita Abdullah dengan mama sidin yang bernama Siti Aminah. Kita kada usah berkisah kawinnya, kalau berkisah kawinnya setengah jam pulang. Jadi kita langsung aja malam pertamanya aja. Batatainya kada usah dihitung. Pada malam Jumat bulan Rajab, Sayyiduna Abdullah, abah Nabi kita sallallahu alaihi wasallam, baduaan lawan Siti Aminah. Ujar Abdullah, abah Nabi kita sallallahu alaihi wasallam, disebutkan di dalam kitab An-Ni'matul Kubra, "Ya Aminah, tatahhari wa tatayyabi, fa inni an uwaddi'uki wadi'atal jabbar, allazi a'uddahallahu li anbiya'i wa asfiyaih." Hai Aminah, tatayyabi, berharum-harum. Wa tatahhari, mandi. Ayo, minyak harum, mandi dahulu. Kenapa? Fa inni an uwaddi'uki wadi'atal jabbar. Aku akan meletakkan, aku akan menetapkan, meletakkan nur yang mana Allah Subhanahu wa Ta'ala titipkan kepada para nabi-nabi dahulu, aku titipkan lawan ikam. Ayo, siap-siap mandi. Ayo, baminyak harum. Nah, Nabi nih, amama Nabi kita disuruh oleh abah sidin mandi dulu, baharum-harum. Itu jar guru kami itulah, itu pelajaran jua nih, nang kakanakan nang kada, nang belum kawin tutup talinga dulu. Tapi nang belum kawin sudah sampai umur, kita doakan mudahan cepat dapat jodohnya. Nang lalakian cepat, nang binian cepat jua, berkah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Minyak harum, ayo babaju-baju, apa ngarannya, mandi dahulu. Nah, ini ibu-ibu jauh kita nih lah. Jangan datang balingai, datang mancangkul. Cepatin laju nih, kada dipacul sapatu aja, kada dipacul, langsung melukupi laki. Langsung dilukupi laki misalnya. Jangan dulu, mandi dahulu, baharum-harum dahulu. Nah, kenapa ya? Supaya anaknya nih jangan sampai jadi harimau. Wah, nah, jangan. Ayo mandi dulu, baharum-harum dulu. Nah, ini abah Nabi kita malajarakan nih lawan kita barataan supaya anak itu saleh, salehah, dasar bujur dapat anak Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, itu. Kadang-kadang kita tuh mun sudah kawan nang datang reunian, kawan SMP, kawan SMA, uma, Baygon segalanya disiapakan, parfum menukar, samprut, abahnya jangan masuk sini lah, di kamar kawan ulun ya. Pus, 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 samprut barataan. Sakali kamar saurang mah, sagala pampers bagantungan. Ulas tilam kada ditapas. Bingung laki, bau awak kah bau mani kan ini. Macam-macam situ nah. Pulau Kalimantan, Barabai ada, Amuntai ada, kada ditapas-tapas. Diulas tilam tadi itu. Urang seharusnya kalau kita handak badandan macam-macam tuh, kadanya gasan urang, gasan nang di rumah. Sakali laki datang, wahin, kalimpanan langsung, napa mun pupur basah, karing sudah. Nah, ya lah. Katuju tulak ke kantor, lembur ma ai ja. Ulun malam ini lembur lah, bah lah, kada kawa dulu anu ja. Nah, lembur manyalah ja. Napa mun di kantor urang nah baparfum barataan, baju rapi, basah sampai ka burit-burit urang, pus, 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 pus ja. Ada kita di rumah kadada baparfum-parfuman lagi sudah. Ulun babau ka ai, ulun kada mandi, tahu ai kalau saya bau ulun ja. Tahu ai sudah. Nah, ini abah Nabi kita sallallahu alaihi wasallam. Sehingga dasar bujur anaknya saleh. Nah, yang kedua, ketika baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam masih di dalam parut ibu sidin, pokoknya bila lahir ampihan, belum lahir lagi. Ketika Nabi sallallahu alaihi wasallam nih sudah ada di dalam parut Siti Aminah. Keistimewaan mama sidin luar biasa nang kada dibari oleh Allah daripada perempuan-perempuan lain. Balain ada khususiatnya, ada irhasnya, ada kelebihan yang diberi oleh Allah kepada mama sidin yang bernama Siti Aminah. Apa di antaranya ya? Siti Aminah ini bulan pertama malah nih mengandung nih sampai 9 bulan. Itu saban bulan bamimpi lawan para nabi-nabi. Bulan pertama dengan Nabi Adam, nang kedua dengan Nabi Idris, kemudian ketiga Nabi Nuh, sampai sembilan orang nabi bamimpi, semuanya bapasan. Siapa ini? Ujar Siti Aminah, siapa pian? Ulun adalah Nabi Adam. Tahukah ikam di dalam parut ikam itu adalah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Bersyukur ikam. Semuanya nabi-nabi berpesan, tu kina bila lahir, ngarani Muhammad. Nabi Nuh berpesan, tu kina bila lahir, ngarani Muhammad. Bamimpi lawan para nabi, nah, nabi. Menandaakan memang dasar baik kelahirannya, dasar baik anaknya pacang jadi saleh kena. Jadi kita tadi itu kita jarang lo kita tamimpi nih nang baik-baik, amun saban hari, saban malam melihat YouTube film hantu pucung tarus. Anak guring. Ya, uma nang bini lihat betianan maigau, tatinjak laki, bincul laki langsung. Dikira hantu tadi jar. Bila mimpi nih, nah kayak itu pang sudah. Nah. Mama nabi kita bamimpi nah, nabi. Kalau saya mimpi nabi, kita bamimpi aulia aja syukur sudah. Bamimpi guru syukur sudah. Tapi ya jar ulama, kaya apa kita handak bamimpi paguruan? Mangaji ja kada suah. Pangajian haja bulik badahulu. Ulun guru ai cinta lawan pian, ulun katuju wan pian hadir di sini. Bisi pangajian sidin, brum ja bulik badahulu. Tu kada cinta ngarannya. Ulun guru ai katuju banar pian di sini-sini. Tapi kada suah lalu-lalu umpat. Hah? Kadada lalu-lalu kita ada rasa nih untuk mahabbah kepada ilmunya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, kada kawa bamimpi kita lawan ulama-ulama amun di hati kita ni kadada rasa cinta, mahabbah lawan ahli ilmu. Tapi kalau kita cinta lawan para habaib, cinta kepada para ulama-ulama, ada harapan kita. Apalagi kita memang dasar bujur ada beisi guru. Nah, ini urangnya nih, mama nabi kita nih, bamimpi lawan nabi-nabi, manandaakan bahwasanya dasar urang tu baik. Nah, ya jadi kata kita, napa nang kita rancak, nang kita lihat, itu nang dalam mimpi. Tapi bila kita bujur-bujur, sebelum guring nih lah, berdoa, kemudian baudu sudah kita, insya Allah mimpinya nang bagus-bagus. Maka mimpi ini bila inya dikisahkan bisa jadi bujur. Abahnya aku tamimpi mam tadi kam, pian dikuburakan urang jar. Mati itu berarti itu pacangannya. Jadi makanya urang bila kita bamimpi itu jangan dikisahkan. Nang bagus, nang kada bagus jangan dikisahkan. Nang baiknya kita kisahkan. Supaya apa ya? Supaya jangan terjadi nang kada bagus tadi itu. Nah, dua sudah. Yang ketiga, ibu Nabi kita sallallahu alaihi wasallam diberi keistimewaan oleh Allah Subhanahu wa taala ketika mengandung baginda Rasulullah. Ini kada mangidam nang kaya bini-bini kita barataan. Amun bini kita macam-macam memang ngidamnya. Ya untung ada nang ditukar ya lah. Mangga aja, musim mangga aja. Bah, durian. Saya durian. Kadada yang ai bajual, nang guntung manggis kadada bajual durian. Durian tu pang sudah, bila kada durian, endah ulun ja menangis sekalinya. Uma tapaksa nang mencari sampai ke Kandangan mencari durian aja. Bah, urang mangidam tu kaya itu kalo. Alasannya napa ya? Anak pian jua nang handak, lain ulun kada nih, anak jua kan. Pintar jua bini. Anak kita handak durian inya. Sampai ke mana-mana mencari kadang-kadang ya lo. Ya jua mun ada bandanya alhamdulillah. Dapat dimakan pulang alhamdulillah. Nang alih itu pian mangidam nang kada dapat dimakan. Mangidam sabun. Sabun Lux dikucup. Barasih parut kira-kira tuh. Nang kada wajar. Ada lagi belum betianan, lagi belum betianan nih. Sayang nah wan laki nah, bajalanan badua tarus. Imbah sudah mulai, ja. Laki masuk, "Assalamualaikum." Jauh, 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 jauh. Indah melapian ja. Tapaksa laki guring di langgar, nah, bakipas angin sorangan. Kada kawa ai. Ada urang nang kaya itu, dasar bujur ada. Ya kacil ada kalo nang kaya itu tuh kada katuju lagi lawan laki. Ada nang kada katuju mancium bau rice cooker nih. Bila bau, kada, jadi otomatis binian kada memasak lagi inya. Baunya ya, bu aja muntah inya. Jadi kaya apa jar laki, aku makan, masak surang jar. Nah, 9 bulan bamasak surang. Untung ada Acil Jablay di higa bajual nasi kuning. Inya kadada, bisa mancari nang maanumi pulang ya kalo. Maanumi, tahu lah maanumi, lain manguhupi, maanumi dasar bujur mancari sakalinya. Kada tahan. Nah. Mangalihi, kenapa maka ibu Nabi kita ni kada mangidam yo? Karena mangidam itu di antara perbuatan yang mangalihi, menyusahkan. Menyusahkan ya kalo mangalihi tadi. Ada nang laki bagus rambut, galanya sakalinya jar nang bini, bila sudah mangidam, ulun handak malihat pian begundul jar. Pokoknya ulun dah melihat rambut pian lagi, ulun pokoknya begundul pang, kai gundul sih jar. Uma jar laki aku begundul. Mulai aku kawin sampai wahini kada begundul lagi. Bagus kalo umanya nih rambut. Nang kada begundul aja pian jar. Tapaksa becukur lawan Pak Aris. Maka gundul langis tuh pulang nang mining nang mengkilap nang itu nah. Bila ada rambutnya manangis pulang, kok masih ada rambutnya, ma ada gatal-gatalnya, gundul sampai mining, habis mengkilap kepala. Nah, nang bini katuju bila sudah datang laki, "Assalamualaikum." Ya, ini ya, dipusutinya, digundul. Han, ngalihi kalo nang itu nah. Masya Allah, kada kawa lagi, kada bakupiah, pisit kupiah ditarik anak kada mau kacukal pacul jua. Cuma nang hati-hati itu pian kalau kita nang tahangkup, tahangkup di bawah membikin apakah di berumahan, nah, sakalinya tapuk, paku langsung tatajak. Astagfirullah, munnya tanung barambut ini kan ada aja sakit sadikit aja, ada aja tuh nang manahannya tuh. Amun bini ulun tuh pian mangidam napa nah? Makan pupur. Pupur babiji. Jadi kuliah nukar di Gambut pupur 5.000, nah angup-angup makan sampai di kandaraan nih. Pupur dimakannya kok sia tanah diulah urang. Kan pupur tuh ada jua pupur galapung, ada jua tanah. Tapi aku baharap jaku mudahan jaku anakku putih nang kaya pupur. Nah iyalah, pupur kan putih kalo. Imbah sudah baranakan, tu jaku sisa pupur nukarakan kagum. Ndah, siapa hakun makan pupur jar. Alhamdulillah. Pupur nukar 5.000 sampai ka Unlam situ kuliah barinya pulang balik bulak balik habis jua sakali sabungkusan. Urang pupur tu dia di ini kada apa-apa uma. Jaku terpaksa batakun tukang jual, napa bu ni pupur ni galapung kah tanah liat kah? Galapungnya, jaku nukar aja. Tapi mun tanah liat iya. Alahan pada anjing babi lagi sudah dibasuh tujuh kali lawan anjing lo, kada diminum lagi tuh. Nah, ibu Nabi kita kada mangidam. Karena mangidam ini mangalihi jalan tadi itu. Nah, lalu apalagi nang diberi oleh Allah Subhanahu, mun bini kita kada sedikit, masing-masing pian masih pengalaman tuh. Anakku nang pertama guru aja aneh banar mangidam burit rinjing dikucup. Pantas ya anaknya hirangan banar. Bila rinjing bagantung, oh, nyamannya aja itu. Ada jua nang mangidam napa? Jagung, jagung babanam, tapi harus hangit. Bila masih ada pina kuning-kuning, kada mau, hangitakan, hangitakan. Mas sudah hangit, nah ja, nah abahnya habisakan ja. Heh, dikira surangan habis, habis sakalinya abahnya jua nang mangipung. Ungul banar ja, kenapa mau kayak ini aja. Sial banar tatukar jagung hangit. Nah, ibu Nabi kita kada nang kaya itu. Ini kelebihan yang diberi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apalagi di antaranya, "Inni la ajidu siqalan wala alama." Ketika aku hamil, ujar Siti Aminah, aku kada mangandung, kadada marasa berat, kadada marasa sakit, biasa haja, sama kada mangandung, sama kada batianan ja kita, biasa haja. Nah, bajalan kaya biasa pang sudah, kada berat walaupun ganal jua, cuma kada berat. Ini pun jua khususiat jua ngarannya. Amun bini kita jangan coba-coba sudah. Kalau sudah 4 bulanan, 5 bulan tuh kima baju tunggal butingan paculan. Badastar nang mau baumatannya lagi sudah. Hadangi ya, hadangi ja, jangan terlalu laju. Belum lambat bajalan ja. Pian jua kalo ja. Nah. Maulah ulun kaini nih, pian jua kalo. Wah, laki tuh kadang-kadang supan, bini betianan, nah, ganal parut. Tapi pian mun inya halal haja, pian nikah nih lah, ya Allah, lah. Anak kita nih, bibinian nih lah. Amun inya halal haja nikah, biar kaya apa haja ganal parutnya, bangga haja. Biar nang berapa kilo kah, kada apa-apa. Nang laki pun hakun haja manggandeng jua nah. Kaya pramugari waktu awal kawin, wahini tapi rangkang itik Japun sudah. Misalnya, kada apa-apa, cinta haja inya lawan bininya. Hakun haja nang ganal parut, kada apa-apa inya. Kenapa yo? Inya halal kawin. Ada lakinya. Tapi pian mun ada orang hamil, tapi kadada lakinya, ini inya kada terima tuh. Bejalanan malam Ahad. Kemana ke tahun baru hari Valentine kok naka gubernur situ di higa parupuk dikira kucing beguyangan keong ya. Oh, sekalinya ada orangnya. Pokoknya ulun, pokoknya ding aku berjanji ngawini ikam, pokoknya nah, ngaran cintanya ayo ai. Apabila cinta melekat, teh gigi rasa coklat. Bujur jaka, teh gigi jua ai. Ya nah, beduaan, benyamuk, macam-macam ai. Han, itu orang nang kada halal nih pian. Ada orang bakandaraan, langsung prak cuma lapas. Sakalinya bulik ka rumah, setengah bulan kemudian, nang binian tadi nih ambil HP, "Kak, ulun kak ai jadi kak ai ini nah." Hah, jar nang pacarnya, "Aku sadikit ja malabuh. Kada banyak kada, sadikit aja maandak jadi sakalinya." Bebaya maandak wara ai, kucing lalu, meow, ja langsung talapas. Dikira polisi Satpol PP kah? Nah, itu pang pian lah. Amun kita halal nikah di mana haja kada masalah itu. Iyalah, tapi kalau orang nang haram, sadikit haja langsung jadi. Tapi kalau kita halal, setahun, 2 tahun hanyar jadi. Tuhuk sudah lek jujuran sudah 25 juta. Hanyar jadi anak, jaka tulak ke pambatuan. Bah, iya kalau kada kaduitan. Tapi alhamdulillah bini kita luar biasa, itu hikmahnya kenapa orang lambat baanak. Supaya tahu bujur-bujur itulah ngarannya kawin no kayak itu. Ustaz Nasrullah ai. Nah. Itu orangnya ya. Supaya tahu tuh ya kalau. Tapi kalau kita belum kawin, hamil, nah ya nang dijaratnya parut macam-macam, dijarat di atas tak ke bawah lamaknya, dijarat di bawah tak ke atas lamaknya. Kada hakun keluar rumah dia, dimamai kuitan pulang siang malam, dimamai ikam ini kada bisa menjaga diri ini. Nah, kada diridai oleh orang tua, kada diridai oleh Allah Subhanahu wa taala. Tapi kalau kita hamil, bujur-bujur ada lakinya, ulun terima menikahi Siti Salamah binti Abdul Samad separang alat mandulang tunai, sah ja pangulu. Hah? Ya misalnya tuh, itulah laki kita, itulah bini kita sudah. Nah, biar kaya apa haja nah bejalan di padang urang macam-macam, barat nang kaya apa haja, sakit kading, sakit ja. Wajar haja itu. Kada kawa lagi sudah guring batiharapan, batiharap pacah wara ai. Ya. Ini mama Nabi kita kadada merasa sakit sedikit pun. Biasa Nabi kita, mama Nabi kita melaksanakan aktivitas biasa aja. Kadada merasa apa-apa. Kaya kada mengandung, cuma bedanya jar sidin, aku kada haid lagi sudah. Kada haid kan, orang hamil itu kan kada haid lagi, ya lah. Mun masih haid berarti belum jadi itu. Tapi kalau nya sudah ampih haid, jadi itu anaknya. Hah? Berapa sudah kelebihan yang diberi oleh Allah Subhanahu wa taala. Kemudian di antaranya lagi, ketika baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam lahir ke alam dunia pada subuh hari Senin tanggal 12 Rabiul Awal, disebut tahun itu tahun apa ya? Ya, tahun gajah. Kenapa tahun gajah? Karena pada tahun, ada madahkan 5 bulan sebelum Nabi kita lahir, ini tentara bergajah bubuhan Raja Abrahah menyerbu Ka'bah. Alhamdulillah Nabi selamat. Alhamdulillah kai sidin selamat barataan, mama abah Nabi kita selamat. Kenapa? Ditolongi oleh Allah. Siapa nang dikirim Tuhan? Manusia, jin, burung, ababil. Burung nang mana? Nah, di muntungnya ada batu, di dua batisnya ada batu, digugurakannya, banama batu nih. Nih Pulan bin Pulan, ka mana haja bukah dikapungnya batu. Itu alan pada nang tembakan nang wahini nang kada remote-nya kadada. Tapi bila inya gugur batu tadi, siapa nang batulisan itu nang kana. Di tahun itulah Nabi kita sallallahu alaihi wasallam lahir. Keistimewaan yang diberi oleh Allah Subhanahu wa taala sebagaimana ditulis oleh Al Habib Ali di dalam Maulid Habsyi, "Wa ma min hamilin hamalat fi zalikal am illa atat fi hamliha bi ghulam." Tidak ada daripada ibu nang hamil, ibu nang melahirkan di tahun kelahirnya Rasulullah, kecuali Allah barii semua anak-anak mereka itu lalakian barataan. Kadada nang bibinian. Berapa orang nang lahir di tahun Nabi kita lahir, itu lalakian barataan. Ini jar ulama adalah satu keistimewaan, karamah bagi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hanyar lahir sudah kawa menyelamatakan kakawanan-kakawanan sidin. Hanyar lahir sudah kawa memberikan syafaat kepada kawan-kawan sidin nang iimbaian sidin lahir. Jakanya bibinian lahir, udah ada nang mati sudah. Kan bahari itu bila anak bibinian, supan banar abahnya. "Napa bidan anak ulun?" "Binian, Pak ai." Langsung ai laki no maambil cangkul, langsung dikuburakan hidup-hidup itu jua. Apa anak ulun? Lakian. Uma, bila inya lalakian anak nih pian, baakikahnya kada dua ikung kada, ada nang 10, ada nang 100 baakikah kambing nih. Tapi bedanya pian akikahnya urang jahiliyah bahari itu, bedanya apa ya? Ada kita dagingnya, kita nih lah, dagingnya imbah disumbalih, dagingnya kita makan barataan, sarwanan, baakikahan. Ya, nah. Tapi kalau urang jahiliyah bahari, dagingnya imbah disumbalih, dagingnya diandak di patung mereka. Terima kasih Tuhan, terima kasih Tuhan tuh, tanda ulun terima kasih, kambing-kambing makan ha sorang jar. Bahasa kitanya tuh, kadada yang memakannya, basi, buruk barataan. Darahnya dikumpulakan, disiramakan kepada kepala anak. Anak nang lahir lalakian tadi. Nah, dibawa di hadapan Ka'bah, tanda syukur mereka beisi anak lalakian. Tapi kalau anak bibinian, selesai sudah. Nah, ini buat kita bersyukur adanya Baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dimuliakan urang bibinian tuh sudah dimuliakan oleh Baginda Rasulullah. Dahulu kadada harganya, gasan bayar main judi, gasan kalah nyaung hayam. Nah, bila ada bibinian kalah nih lah, anaknya langsung ditarik oleh nang manang tadi nih. Ayo sini bawa, bawa kamar, ke mana-mana kah? Berzinah tuh sudah jadi penglihatan umum sudah. Makanya Nabi kita bakhalwat di Gua Hira, bakhalwat kada tahan melihat, ya Allah, di kampung saurang nih rusak luar biasa. Nah, ini Nabi kita sallallahu alaihi wasallam. Nah, makanya Nabi kita bakhalwat di Gua Hira. Kenapa? Nih kampung nih minta petunjuk, ya Allah, kaya apa kampung ulun, ya Allah, kaya apa ini? Akhirnya nang jadi nabi itu Nabi kita. Nah, jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, semua lalakian diberi oleh Allah Ta'ala anak-anak nang lahir taimbai lawan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ini keistimewaan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kemudian pada malam itu juga semua binatang-binatang ini pian gembira, arai aja kita. Kenapa ya? Nabi Muhammad lahir. Bukan hanya manusia aja nang harus gembira, binatang-binatang kan, iwak lawan iwak, samut lawan samut, kuda lawan kuda, macam-macam. Mereka mahabarakan, eh, malam ini Nabi lahir, ayo siap-siap kita gembira barataan. Itu di dalam kitab An-Ni'matul Kubra nang itu dikisahkan. Kenapa? Karena binatang-binatang itu dahulunya kadada penghormatan, kadada harganya lalu-lalu. Urang bila manyumbalih, nah, tapuk, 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 tapuk. Wahini kita bila manyumbalih binatang tuh harus landap, harus bujur-bujur, napa ngarannya nih, di lehernya. Kada boleh kita misalnya disumpit ayam, tapuk, mati inya. Itu buhan Dayak kalau di, oh, nah, dia anunya lagu napa aja, nah, mati. Nah, kita kada, landingnya di gulunya pulang, disembelih dengan bujur-bujur pulang. Nah, ini siapa nang malajari itu ya? Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Makanya kita ini bersyukur lawan Allah Subhanahu wa Ta'ala malam hari ini. Kita mudah-mudahan termasuk umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nang cinta kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan kita handak kena di dunia nih, seandainya kita kada melihat Rasulullah, mudah-mudahan dengan kita memperingati Maulid Nabi Muhammad, kita bertamuan lawan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam di dalam kubur, di dalam akhirat, dan berkumpul di dalam surganya bersama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, itu saja mungkin yang dapat kita sampaikan. Jam sudah jam 10 lewat separapat, kecuali jamnya mati ha. Nah, sudah kan, sudah. Laki pian mahadangi nah lagi bulikan jar. Ayah buat kena kita ada aja insya Allah pulang lah. Insya Allah kita, yang penting kita malam ini kita laksanakan, kita harap berkah, handak maharap napa kemuliaan daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala, handak kita mudahan sehat barataan, mudahan anak-anak jadi anak yang saleh salehah, mudah-mudahan komplek kita nih, kampung ini diberkahi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, laki kita, laki pian-pian setia barataan, anak-anak pian jadi yang saleh salehah, dan mudah-mudahan seandainya kita habis umur dalam keadaan husnul khatimah, mati beriman, masuk surga bighairi hisab. Amin, amin, amin ya rabbal alamin. Ini saja yang dapat ulun sampaikan. Kalau ada salah dan khilaf minta maaf. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin, sayyidina wa habibina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Allahumma ij'al jam'ana hadza jam'an marhuma wa tafarruqana min ba'di hadza tafarruqan ma'suma. Allahumma ij'al jam'ana hadza jam'an marhuma wa tafarruqana min ba'di hadza tafarruqan ma'suma. Allahumma ij'al jam'ana hadza jam'an marhuma wa tafarruqana min ba'di hadza tafarruqan ma'suma. Rabbana anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna ilma birahmatika ya arhamar rahimin. Ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madha wasi'al karami. Ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami. Ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum minna ya karim.